Hola, hoy quiero presentarte una opción deliciosa, saludable, con todos los macronutrientes y muy pocas calorías. Vas a necesitar un tomate picado, un cuarto de aguacate, 2 huevos, cilantro, medio limón, sal y pimienta. Y a mezclar. Mezclamos todo hasta tener una textura como esta. Yo lo voy a acompañar de una arepita que ya había preparado previamente. Y listo, a disfrutar. Espero que la pruebes porque en serio que está demasiado deliciosa. Inténtalo.